Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat, wa bi dzikris shalihin tatanazzalur ruhumat. Wassalatu wassalam ala sayyidis sadat, khairil bariyat, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Amma ba'du, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina, innaka antat tawwabur rahim. Alhamdulillahi rabbil. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi para alim, para ulama, para kèyaè, para masyayikh, para nyaè, para ustad, para ustadzah, wabil khusus sadhâjâna sè molja Pamanda Kèyaè Haji Raden Muhammad Giyad Ramzal Barkisai selaku pimpinan Majelis Dzikrul Ghafilin se-Madhurâ. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Kèyaè Haji Wasil Jauhari, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Kèyaè Haji Syadzili, bân sadhâjâ para alim, para ulama, para kèyaè sè laènna sè ta' bisa abdhina nyebbhuttaghi asmana sèttong per sèttong, dengan harapan mandhâr para ghuru ka'dinto tetep èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèngè sehat wal afiyah, zahir batin, lanjhâng omor, terros jhughân mandhâr paghâmpang saghâlâ urusanna, bân jhughân mandhâr tetep èparèngè kasabbhârân untuk abimbing dân kaulâ panjhennengngan lebbi kennal dâ' ka Allah, lebbi kennal dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi jhughân keluarga besar Masjid Irsyadul Ma'arif sareng para bhâlâ tatangghâ sè laènna, mandhâr bisa ngallè barokahna majlis, mandhâr jhughân èparèngè kalancaran sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, masjid ka'dinto dhâddhi masjid sè palèng barokah. Amin ya rabbal alamin. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi jhughân sadhâjâ para hadirin, para hadirat sè sa'at samangkèn bisa alèngghi areng-sareng tempat ka'dinto. Mandhâr dân kaulâ panjhennengngan jhughân èparèngè sehat wal afiyah. Rejhekkèna èparèngè lancar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, halal barokah, terros jhughân na' poto èpadhâddhi na' poto sè soleh solehah. Amin ya rabbal. Saè sadhâjâ. Alhamdulillah, mandhâr terros saè. Allah Subhanahu wa Ta'ala mator è dâlem Al-Qur'an, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidznillah, dzalika huwal fadlul kabir. Sadaqallahul azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto melanjutkan keterangan dâri pamaosa napa sè èmaos sareng dân kaulâ panjhennengngan è dâlem kitab Dzikrul Ghafilin, dâpa' dâ' ka kalimat è dâlem du'a Fatihah sè pertama, "Wa an tu'amilana mu'amalataka li ahlil khair, wa an tahfadhana fi adyanina wa anfusina wa ahlina wa ashabina wa ahbabina." Ya Allah, dân kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan, tolong jâgâ'aghi aghâmana bhâdhân kaulâ, abâ'na bhâdhân kaulâ, na' poto bhâdhân kaulâ, kalowarghâna bhâdhân kaulâ, kanca sareng orèng sè ècintai sareng dân kaulâ. Tolong jâgâ'aghi. Mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama, aghâma, ribân rasa èterrangngaghi, dân kaulâ nyo'on mandhâr sèdhâ kalabân iman, kalabân Islam, husnul. Sè nomer dua, anfusina, an tahfadhana fi adyanina wa anfusina. Tolong jâgâ'aghi abâ' dân kaulâ, ya Allah. Dân kaulâ nètèp abâ', dân kaulâ masra'aghi abâ'. Mangkana, Buya, mon Fatihah pertama pembukaan, ngèrèng sebbhuttaghi asmana bâng-sèbâng, ila ruhi wa jasadi, dâ' ka rohna abâ', dâ' ka jasadda abâ'. Sebbhuttaghi asmana Muhammad Nur Huda, ya Allah. Abâ' ka'dinto pasra, ya Allah. tolong jâgâ'aghi, ya Allah. Wa auladina, na' poto dân kaulâ panjhennengngan. Wa ahlina, kaluwarga dân kaulâ panjhennengngan, majhâdhi', kompoy, ponakan, sadhâjâ mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ashabina, bânnè ghun kaluwarga sè èpènta sareng dân kaulâ panjhennengngan, jhughân kanca. Kanca, wa ashabina, kanca dân kaulâ, ya Allah, dân kaulâ ta' andi' tarètan, kèng dân kaulâ andi' kanca lebbi dâri tarètan, ya Allah. Mon dân kaulâ aotang dâ' ka orèng ghi' bhuru, ta' èkarèna, ya Allah. Tolong jâgâ orèng nèka. Kanca dân kaulâ nèka jâgâ. Wa ahbabina, jhughân sadhâjâ orèng sè ècintai sareng dân kaulâ panjhennengngan. Mènta dâ' ka Allah perlindungan, èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, min kulli mihnatin, dari segala macam ujian. Dari segala macam ujian. Wa fitnatin, èpajhâuwaghi dâri fitnah. Wa bu'sin, èpajhâuwaghi dâri bu'sin ka'dinto apes. Onèng ka apes sampèyan? Apes nèka napa Madhurâna apes, ghi? Naas, èngghi, adâ' è kalender, sobung è kalender ca'èpon. Sè nyamana apes nèka. Contona apes, kadhi napa apes? Ètipu orèng. Ètipu. Otabâ bâdâ sopir ngèrèm roko' èkennèng è Suramadu. Nah, nèka jhughân apes. Mon dân kaulâ dhibi' toman nèka. Mengalami apes nèka. COD, onèng COD sampèyan nèka. Nah, na' kan ngodâ nèka COD, kaulâ ajhuwâlân HP sènga'. HP-na dân kaulâ èjhuwâl, èposting è Facebook, èjhuwâl. Para' ècapo' penipuan nèka. Kèng alhamdulillah istiqomah maos du'a ghi' bhuruwân, èpajhâu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkat kaulâ dâpa' ka Bangkalan, pon. Dâpa' ka Bangkalan, ajhuwâl HP, pas ternyata hi penipuan nèka, molaè bârâ' nèka bâdâ penipuan segitiga. Onèng sampèyan penipuan segitiga? Ta' onèng, ghi, kaulâ sè èjellassaghi jhughân ta' onèng jhughân, ya. Pokokna penipuan. Maka mator èpajhâuwaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri sè nyamana apes. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, sè terakhir, fitnatin wa bu'sin wa dhair. Dari segala macam bahaya, baik bahaya secara zahir otabâ secara batin. Baik bahaya ka'dinto nyerrang dâ' ka zahir bhâdhân kaulâ panjhennengngan, bhâdhân jasad, otabâ sè bisa nyerrang dâ' ka atè, dâ' ka iman. Mara mator èpajhâu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana Allah Subhanahu wa Ta'ala mator è ayat ghi' bhuruwân, ternyata ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panjhennengngan kodhu onèng, kodhu ngaghâli. Jhâ' ternyata dân kaulâ panjhennengngan ka'dinto bâdâ tello' kellas. Bâdâ tello' kellas. Napa kellas pertama? Kellas SD. Zalimun li nafsihi. Orèng golongan pertama adalah golongan orèng sè zalim dâ' ka abâ'na dhibi'. Kadhi napa zalim dâ' ka abâ'na dhibi'? Dalam tafsir Ibnu Katsir èdhâbuwaghi, "Murtakibul kabair wa mujtanibul awamir." Orèng sè zalim dâ' ka abâ'na dhibi' adalah orèng sè lebur ngalakonè dhusa, orèng sè jhâu dâri parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpakon solat, ta' solat. Èpakon apasa, ta' apasa. Èpakon majâr zakat, sengka, èman. Èpakon hajji, ta' andi' pèssè, mon ta' andi' pèssè, udzur, ya kan? Artèna, orèng sè pertama sè zalim dâ' ka abâ'na dhibi' èpakon sareng Allah, kèng ta' poron, mon berpelanggaran larangan dâri Allah, justru èlakonè. Nèka pertama. Sè nomor dua adalah, "Wa minhum muqtasid." Di antara mereka orèng berada è fase nga-tengnga, orèng sè nangghung. Kadhi napa nangghung? Dhusana bânnya', ghânjhârânna bânnya'. Malem negga' dzikrul, lagghu' nangghâ' orkes. Nah, nèka seimbang, artèna seimbang. Dhusana bânnya', ghânjhârânna bânnya'. Contoh ghi' dân kaulâ panjhennengngan nèka, mon samangkèn nèka, ghung-nangghung. Dhâddhi ommaddhâ Nabbhi nangghung. Saè ta' saè, jhubâ' ta' jhubâ', kèng mala mandhâr kalabân barokana dân kaulâ panjhennengngan nabâng istiqomah dzikrul, pamaosan tahlil, sholawat, mandhâr ghu'-lagghu' bisa maso' ka golongan sè nomer tello' dhâggi'ân. Amin, ya Rabbal. Contona ghung-nangghung polè, napa sè ghung-nangghung nèka, ghi? Mangkat ka dzikrul, nangès, molar, aèng matana bânnya'. Kèng palèman ngangghuy sandal kèyaèna. Taporop, ya, pon. Ya, pon, taporop. Contona jhughân mangkat ka dzikrul ta' èkhlas. Contona ta' èkhlas, dhân kaulâ ghi' bhuru tellat gara-gara bâdâ rapat è pondhuk, bâdâ rapat sareng na'-kana', karena lagghu' nèka liburan, liburan kenaikan napa, ca'èpon? Kenaikan Yesus. Ta' onèng ongghâ ka kemma nèka Yesus. Pokokna ongghâ sanèka. Lagghu' Jumat, Sabtu, Minggu, libur lanjhâng. Ghi' bhuru rapat sareng na'-kana'. Ta' kersa sampè' kol 7.30. Sampè' kol 7.30, takerjhât kaulâ, "Duh, dzikrul mangkèn nèka." Mangkat dhân kaulâ. Mangkat attas cècèr. Attas cècèr. Terro naè' sepèda sè biyasana èangghuy sareng dhân kaulâ. Èjhâgâ ta' bisa èbukka'. Tako' pas ta' ngèssè bensin ta' bisa dhâ' kèya. Buru ngangghuy sepèda sè metik nèka. Bâdâ sè laènna, tongkana rosak. Akhèrra nompa' nèka, Bravo nèka. Onèng ka Bravo sè monyèna treng, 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 nèka. Sè ghi' buru rammè nèka. Nèka pilihan terakhir nèka, pon. Ghun nèka sè normal, lampuna odi', standarra normal, jokka bisa èbukka'. Dâpa' è jhâlân, ma' jut-enjutan jhân ghulâ nèka. Ternyata jhârumma bensin ta' normal. Ya Allah, attas cècèr, tako' adâ' bensinna, tako' pas èdhikul ta' ollè pan-apan jhân ghulâ nèka. Ghimang sè palèman dhâggi' kadhi napa? Mulai berkecamuk è dâlem atè kènè, padahal kaulâ mangkat ka dhikul pertama cè' kerrongnga lakar, terro cè' ikhlassa, terro bisa tekka hajat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena minggu bâri' èparèng tekka hajat, dhân kaulâ andi' hajat sèttong, duwâ'ân hajat minggu bâri' nèka. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala pas èparèng tekka hajat minggu bâri' nèka. Dhâddhi du'ana dhân kaulâ 2 minggu yang lalu nèka, duwâ' nèka. Pas bâri' nèka, è kemma nèka, ghi? Minggu bâri' nèka èbukè'. Èbukè' pas èparèng tekka hajat, pas saminggu. Mangkèn nèka ghulâ cè' terro jhughân. Ya Allah, dhân kaulâ andi' hajat sèttong, terro èparèng tekka hajat. Koncina kodhu, pas è jhâlân nèka marosak jhân ghulâ nèka. Attas cècèr, sepèda motor jut-enjutan, tako' adâ' bensinna. Mellè kaangghuy napa jhân ghulâ? Mon dâpa' ka dhikul ta' ollè pan-apan jhân ghulâ. Dâpa' kan tokè' tabu' ka jeddhing. Dâpa' ka jeddhing, lampuna matè. Ya Allah, apes du kalè jhân ghulâ. Pas bâdâ angèn lèbât, kalobâ ta' èkancèng sareng ghulâ. Ya Allah, apes tello kalè jhân ghulâ. Mar-mandhâr dhâddhi tandhâ bhâghus jhân ghulâ nèka. Pas kalowar, bâdâ towan roma ngara sè salaman. Tek, alhamdulillah. Bâdâ sè kabelli bensin, jhân ghulâ. Tèka pangarana mator ka Buya, jhân ghulâ nèka. Terros la cècèr ghimang. Nah, nèka sè marosak dâ' ka niyat. Awal niyatta bhâghus, gara-gara hal-hal sè kènè' nèka akhèrat ta' dhâddhi bhâghus. Ngara èpaburung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mangkèn nèka. Huda, huda. Ghun gara-gara bensin pas ta' èkhlas. Paya, burung jhâ' mon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka artèna dhân kaulâ panjhennengngan dhâddhi ommat ghi' ghung-nangghung. Ghi' mar-mandhâr nèka, dhâggi' maso' ka level nomer tello', napa? "Wa minhum sabiqun bil khairat." Mon la ongghâ ka kellas sè terakhir, sabiqun bil khairat, orèng sè bur-lebburna ngalakonè amal bhâghus. Berlomba-lomba dalam amal bhâghus. Allah asiaran, "Hè tang ommat, hè tang kabulâ, solat." Mangkat solat. "Hè tang kabulâ, pasa Ramadan." Pasa. "Hè tang kabulâ, sadâkah." Sadâkah. "Hè tang kabulâ, maca Qur'an." Maca Qur'an. Ta' èkèr-pèkkèr polè sè laènna. Pokokna ghânjhârân orèng sè nomer tello' lebbi bânnya' daripada dhusa. Mon sè partama dhusana lebbi bânnya', maso' nomer duwâ' dhusa so ghânjhârân seimbang, sè nomer tello' ghânjhârân lebbi bânnya' dâri dhusa. Contona pasèra? Dhimèn bâdâ dhân kaulâ ngarep racarèta è kanto. Bâdâ salah seorang ulama sè awal carètana bânnè ulama, bânnè auliya, bânnè wali. Pasèra? Tokang kèco'. Ngèco'an. Orèng ghi' bhuru ngèco'an. Bâdâ sandal anyar, ta' aman nèka, pon. Bâdâ sepèda anyar pècè'è potè, ta' aman nèka, pon. Èlang nèka. Sampè' rèng-orèng sè bâdâ è kampongan nèka cermet dâ' ka orèng ghi' buruwân. Kèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè dâri awalla dusana lebbi bânnya' dâri ghânjhârânna, èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maso' ka level nomer 2. Gara-gara napa? Gara-gara mèreng orèng maos Al-Qur'an. Pangarana orèng ghi' buruwân ngèco'a, pas ongghâ ka dhâk-ondhâghân, pas è dâlem roma ghi' buru, è dâlem salassana tahajjud ngara, sè bâdâ è roma maos Al-Qur'an. Pamaosan Al-Qur'an ka'dinto sè manyadar dâ' ka orèng sè ngèco' pas buru ngèco'a gara-gara mèreng bacaan Al-Qur'an. Pas atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyo'on sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, molaè istiqomah asholat. Akhèrra dusa sè partama molaè èkosot on-laon, maso' level nomer 2, molaè, napa? Nyimpen, nabung ghânjhârân. Sampè' maso' level nomer 3. Napa amalan orèng ghi' buruwân? Beliau ta' pernah tobâng sholat berjamaah saghâmi' taon. Ta' pernah tobâng sholat berjamaah saghâmi' taon. Bânnè ghun 2 taon, bânnè ghun 3 taon, bânnè ghun 6 taon. Saghâmi' taon ta' pernah tobâng sholat berjamaah. Bahkan sholat berjamaah berada è shaf pertama. Shaf pertama saghâmi' taon ta' pernah tobâng. Suatu ketika, beliau ka'dinto bâdâ hajat sè ka'dimma hajat ka'dinto menghalangi beliau mangkat ke masjid lebih awal. Biyasana imam kita ongghâ ka masjid, beliau la ongghâ. Hari itu, beliau ka'dinto uzur, ta' onèng bâdâ hajat napa. Intina, beliau ongghâ ka masjid, rèng-orèng pon bubar sadhâjâ. Pas atowat beliau, "Ya Allah, dhunnya dân kaulâ èlang, ya Allah. Dhunnyana dân kaulâ èlang, ya Allah, sapora'aghi, ya Allah." Akhèrra tatangghâna bingung, "Atowat anapa sampèyan, Pa'? Ma' ngoca' dhunnya?" "Èngghi, Pa'. Dhunnyana kaulâ èlang pon, ta' andi' pan-apan dân kaulâ." "Napa dhunnya sampèyan?" "Dhunnyana dân kaulâ sholat berjamaah nèka." Gara-gara ghun sakalèyan ta' aberjamaah, seakan-akan dhunnyana èlang, seakan-akan pèssèna èlang, seakan-akan sepèdana èlang. Padahal sè èlang sholat. Akhèrra gara-gara peningkatan-peningkatan ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala madhâddhiyâghi orèng ghi' buruwân sebagai kekasih-kekasihna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rèng-orèng sobung sè onèng, sobung sè sadar, jhâ' orèng ghi' buruwân adalah wali. Bilâ sè sadar, sala sèrana orèng ghi' buruwân sèdhâ, buru tatangghâna sadar, buru kancana sadar, buru tarètanna sadar, jhâ' tarètanna sè sèdhâ adalah wali. Ma' bisa, bâdâ sèttong orèng dâri tatangghâna, dâri kèyaèna sè amèmpè. Sè amèmpè orèng sè awal cengngil, nakal, tambeng, ngèco'an, ternyata sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè tempat sè palèng mapan. Ètanya'aghi dâri mèmpè, "Ma' bisa ollè tempat sè palèng mapan sampèyan, Pa'?" "Èngghi, Kèyaè, barokana sholat berjamaah. Barokana dân kaulâ berusaha istiqomah sholat berjamaah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè tempat sè palèng mapan." Dâri ka'dinto, pas bânnya' orèng sè, napa, sè aziarah, sè atakziah, bahkan ècarèta'aghi ketika mayit èpandi'i, èpandi'i, aèng pandi'ân nèka ta' nyentuh ka tana, ta' ghâgghâr tana. Anapa? Ètanèngngaghi sareng rèng-orèng. Rèng-orèng arebbhu'ân aèng mandina mayit ghi' buruwân. Padahal awalla tokang ngèco'. Kèng akhèrra sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èobâ dhâddhi kekasihna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dân kaulâ panjhennengngan sè samangkèn bâdâ è dhâddhi ommat sè ghung-nangghung, insyaallah dhâggi' bisa dhâddhi ommat sè bisa masenneng dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sè bisa semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, untuk menuju level sè terakhir ghi' buruwân, keluar dari zona ghung-nangghung, dhâddhi ommat sè palèng semma' dâ' ka Allah, modalla istiqomah. Nga' kisah, nga' carèta ghi' buruwân. Orèng ghi' buruwân istiqomah è dâlem sholat. Ngara bur-lebbhurrâ asholat. Panjhennengngan mon bâdâ kalakowan bhâghus sè èkalebbhuri, nèka paistiqomahaghi. Parjuwangaghi, panjhennengngan mangkat ka dzikrul senneng. Alhamdulillah bisa along-polong sareng sakanca'an, bisa iktikaf è masjid, bisa ketemu sareng para kèyaè, bisa silaturahmi, bisa maos dzikir areng-sareng. Sè biyasana mon kadhibi' ta' kèra khusyuk, è dzikrul bisa khusyuk. Mon kadhibi' ta' bisa nangès, è dzikrul bisa nangès. Mon kadhibi' 5 mennit la katondhu, èdzikr satengnga jam ghi' cengngar. Ghi' èpaènga' sareng buya, èjâgâi sareng buya. Nèka alhamdulillah. Nèka parjuwangngaghi. Mon bâdâ amal bhâghus sè sampèyan lebur dâ' ka amal ghi' bhuruwân, parjuwangngaghi. Paistiqomahaghi. Mon panjhennengngan lebur-lebur asadhâka, sadhâka. Dhimèn bâdâ carèta orèng jhughân. Nèka mon lambâ' dhâddhi pegawai kerajaan. Pegawai kerajaan, mon samangkèn angghep la pegawai kantoran PNS, CPNS nèka, pon. Nah, termasuk amalna orèng ghi' bhuruwân, bân pagi sebelum dâpa' ka kantor, sebelum dâpa' dâ' ka dâlemma rajâ, beliau ka'dinto asadhâka. 1.000, 500, 2.000, pokok bân arèna asadhâka. Suatu ketika, beliau nèka keburu mangkat, pas mator dâ' ka pottrana, "Cong, engko' keburu satèya, Cong. Mènta tolong ya, Cong, ya. Tolong dhâggi' bâ'na sebelum mangkat ka pasar, sadhâkaaghi. Makè la ghun 500, Cong. Makè la ghun sakonè', Cong." "Oh, èngghi, Bâ, siap." Pas mangkat abâ'na ka kantor, palèman dâri kantor, ternyata compo'na bânnya' orèng possa'. Napa? Berkumpul, napa berkumpul Madhurâna? Apolong, orèng nèka apolong sekitar romana, sekitar compo'an. Ètanya'aghi sareng bapa' ghi' bhuruwân, "Bâdâ apa, Nom? Ma' tang roma rammè, Nom?" "Èngghi, Bâ. Romana èrampok orèng, Bâ." Èrampok orèng. Takerjhât abâ' ghi' bhuru, bapa' ghi' bhuru takerjhât. Parasaan la nyoro tang ana' asadhâka. Ngara ghi' ta' èbâjârâghi, ghi' ta' èpasadhâkaaghi sareng tang ana' rèya. Èolok ana'na. "Cong, èngghi, Bâ. Bâ'na pagi ghi' bhuru anu, asadhâka bâ'na?" "Enten, Bâ, kaloppaè." "Dhu, Cong, Cong. Engko' rèya istiqomah sadhâka bân pagi, Cong. Sebelum dâpa' dâ' kantor, engko' asadhâka, Cong. Gara-gara bâ'na tang istiqomah pegghâ' gara-gara bâ'na." Akhèrra èparèng coba sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, compo'na èrampok orèng. Artèna, mon orèng la kadhung istiqomah, pas pegghâ', biyasana ècoba sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabar gembiranya adalah berarti orèng ghi' bhuruwân sukses mendapatkan gelar istiqomah. Kon mon la istiqomah, pas pegghâ' adâ' cobâna, nah, nèka ghi' ta' istiqomah nèka. Oke, mon istiqomah, berusaha istiqomah, pas pegghâ', kèng sobung cobâna, biyasana nèka ghi' ta' maso' dikategorikan sebagai orèng sè istiqomah. Orèng mon istiqomah, istiqomah, lakar la istiqomah, èparjuwangaghi, pas pegghâ', bâdâ coba, artèna istiqomana ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas molaè polè kodhu' sè tobâng ghi' bhuruwân èkodhu'. Ghi' mara mandhâr dân kaulâ panjhennengngan termasuk orèng sè èpaghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bisa istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Ngara cokop sakalèyan dâri dân kaulâ, mara mandhâr sè sèkat ka'dinto bisa nambâi iman, bisa nambâi semangat untuk bisa dhâddhi kabulâna Allah, bisa dhâddhi kabulâ sè parlo dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, semma' sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.